Non Karbi akhei along ladak riso ejang atum chepangrum pensi, ilitum kadokave chinilo je Kheroni along pen, Phelangpi along pen ilitum hadak PGR VGR aphuthak ilitum kachesong soluk sodak itum hadak dolo. Laso aphi pen penang an atum aphan kenepon pen thurpak ra thurpak pen aphi atojokje si Chief Minister pen laso abang interfere lo lapen Karbi akhei ariso ejang atum kachesong atum abangphu atum aphan, mane February 15 arni tripartite talk aphan Guwahati Dispur along nanghanglo. Lasi laso arni kachingki chingvai kadokave pen an kachekroi do lapen laso aphuthak pen ajahak abang ke keklem nangji ason do-o. Lasi ajahak abang ke council aphan, ajahak abang ke court pen clear nangji ba pen an keklem kedam kadokave pine dolo pen non court pen pen an alamthe dak nangklanglo. Lapen la keklang alamthe kadokave pine abang ke Lalit Song kehai nangpathan nang seta ladak council aphan abangsi laso abang revenue department aphan pen an mane hearing pado pen kelang nangji kadokave nangji kangchap nangji lahai adaito pido, mane hadak pen instruction pido. Lasi non abang ke haladak kacheparai pen angbong along Youth Festival lapen election nangdokok, MLA election. Amatsi laso dak abang netum abang ta DO mane apor pilo pen seta non abang ke lapu lapen kadokave pine non abang ke me chegong nanglerok. Lasi halaso kacheparai chiklo jon pen batai hini council pen abang review meeting padopon nangji pu laso aphuthak. Athe laso kangchapji, laso kapachunji aphan, eviction kapachunji aphan, lapen along department, lapen department alongle, lapen PGR VGR alongle, lahai kadokave pen kelangpon pen council pen kehangponji pu laso abang non ta theklong lang. Kehangpon council pen avelang. Lasi nelitum abang ke kachonghong chepaningdinglo. Lasi non abang ke jongsi eviction serek pute ilitum kechesong atum abang ke puthot abatai abatai social media kadokave pen chenglok pen an adim along ilitum laso alam lamprang abang pale dolo. Lasi non ke pini abang ke elam chot ke lo ahok ahak ladak council along vangsi dak PS aphan Dilip Terang aphan, alangliphan memorandum pensi review meeting abang council along pen hangji pu non ta hanghedet, laso abang aphuthak paprapjin kehangji aphansi nelitum ladak memorandum pilo. Lapen 30 arni an nelitum alangtum aphan deadline pilo. Jongsi alangtum laso angbong pen jongsi ave pute labang ke nelitum kechesong chengphitpo pusi riso ejang atum chesik pamelo. Lapen isi abang ke dak DC office along ta nelitum memorandum ipak pidamthu, pidamthu abang ke hala Chief Minister abang laso chu pen talk kedo pen angthun isi abang halaso minute san nangpipelang. Amatsi kachingvai amukha kadokave mukha isi isi kapachunji aphan laso Chief Minister pen puthot ako meeting dothu nangji, ako tripartite talk dothu nangji abang ke akenangsot lo seta alangtum minister kechebak an ke nelitum inghonglo. Lasi jongsi non minister kechebak pen chenglo government ke-form kadokave sop tang-etlo apot non abang ke laso kechesong abang jongsi nelitum aphan ako puthot nanghanghe pulote labang ta nanghang nangji pusi demand lo, lapen nanghanghe pulote labang ta nelitum ako puthot laso apot chingvai pen esonbak thedung aprogram kedengji pu abangsi nelitum kachingvai do. Lasi ahin abang ke Robindro Rongpi pen Nilsson Rongphar le nangpathan nangji.